Na, da ni ddim yn y maes gwyn cyn i gêm Wrecsam. Da ni yn Krakow, y cae Wisla Krakow, ac yn edrych ymlaen am gêm gyntaf tymor. Mae dechrau'r tymor newydd wedi dod yn sydyn. Mae'r cwpan y byd dal i fynd ymlaen, felly da ni dal yn teimlo fel rhan o'r tymor diwetha. Ond mae gêm gyntaf ni heddiw. Da ni newydd weld y tîm. Dwi'n amen fawr fydd yr 11 yn newid hanner amser. Unrhyw beth i tynnu sylw di am y tîm? Mae'n braf gael cadmathu yna efo Môr a Daves Cynlydan, gweld sy'n maen nhw weithio fe'i gilydd. Mae'n anodd gwybod os ydy Pacis yn chwarae rhywun i roi nhw'n y siop ffenest, neu dio ddifri am roi cyfle iddyn nhw tymor yma, gan i weld. Ydy, mae Aaron James yn ôl, wedi cael anaf cas llynedd, hogyn ifanc, bydd o'n dda i weld o ar y cae. A wedyn mae gennym ni Danny Ward yn dechrau, mae'n siŵr fydd Arthur y Concwr dod ymlaen hanner amser, felly digon o bethau diddorol i weld. Neb wedi arwyddo yn newydd dros yr ha hyd yn hyn, beth ti'n teimlo am hynny? Fe'n deud yr un peth tymor y dwythau yma, da ni fel bod hi'n hwyr iawn yn gwneud unrhyw beth. Falle bod y cwpan y byd yn dal pethau i fyny bob man. Ond ie, mae bach yn bryderus yn gweld tîm fel Stoke i gwneud smudiad am rhywun fel Galbraith a bethau fel yna. Dyna beth ddylan ni fod yn wneud, ond amser y ddengis. Ie, mae yna sôn bod ni'n mynd i gael person o Newcastle, West Ham ar ei ôl o hefyd ar gyfer recrwtio chwaraewr. Felly fydd o'n ddiddorol gweld os ydy o'n dod a falle bod hynny'n rhan o pan da ni'n aros. Ond fel arfer, da ni wedi cael rhyw 2 neu 3 chwaraewr erbyn amser yma'r tymor. A da ni wedi fel arfer cael rhywun o asiant rhydd, wedi cael rheini i fewn am ddim, ond da ni ddim wedi gwneud hynna hyd yn hyn. Josh Windass llynedd, gafon ni Ryan Hardy hefyd yn a Dale Rhad os oedden ni'n cael o fewn yn gynnar. Felly, so'n neis gweld rhyw fath o symudiad, ond falle fydd yna fwy o symud allan ar y funud, dyna beth sydd wedi bod. Ond mae'n braf iawn meddwl fod ni'n mynd i weld y cochion yn ei crys newydd ddi heddiw, felly fydd hynny'n braf i weld, a mae'n braf iawn fod yma yn Wlad Pwyl a gweld gymaint o gefnogwyr o Wlad Pwyl a gefnogwyr o Wrecsam yma hefyd. Unrhyw syniadau am y canlyniad? Dim syniad pa mor gryd yn nhw, os nhw wedi cael gêm cyn hyn, tymor yma, felly mae'n fater o fwynhau'r awyrgylch, mwynhau'r achlysur, mae'n gyfeillgar iawn yma, a gweld sy'n mae pobl Wlad Pwyl yn mwynhau peldroed. Ydyn, mae'n awyrgylch dda yma, a mae cefnogwyr Wrecsam wedi prynu sgarffiau hanner yn hanner, mae rhywbeth efo'r ddim yn cytuno fo fel arfer, ond dwi'n teimlo gan fod dyn nhw ddim yn wrthwynebwyr i ni yn y gyngrair na byd, felly mae falle yn reswm i ddathlu. Bosib fydden ni yn meithrin rhyw fath o berthynas efo'r clwb yma sy'n fynd ymlaen. Ie, mae Peter Moore yn gyfarwyddwr iddyn nhw, a mae o wedi bod yn tu ôl y llenni yn helpu Wrecsam dipyn, felly allu di weld perthynas y pwy o wyr. Falle mae'r gêm gyntaf o blaen y cop llawn, fydd gêm gyfeillgar yn erbyn Wisla Krakow yn mis Gorffennaf flwyddyn nesaf. Felly, da ni'n edrych ymlaen am y gêm, edrych ymlaen am y tymor, a gobeithio gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol. Wisla Krakow dim, Wrecsam dim. Gêm ddigon ddiddorol, Wrecsam yn newid y tîm gyfan gwbl, ail hamner. Wisla yn chwarae yr 11, mond yn cael 2 eilydd ar ôl 72 munud, a nhw'n dechrau cyngrair nhw mewn pythefnos, felly nhw dipyn mwy i lawr y llwybr i ddechrau y tymor. Felly, perfformiad swn i'n dweud digon calanogol. Mae'n ni'n creu dipyn mwy yn yr hanner cyntaf, efo Peter Moore yn y blaen, ddim cweit gymaint efo Sam Smith a'r tîm yr ail hanner.
A felly Wyneb wedi dod yn ôl, Elliot Lee wedi cael croeso mawr, oedd cwbl o'r eraill falle ddim wedi cael gymaint o croeso, ond oedd o'n dda gweld y chwaraewyr. Beth yn deimlad ydy? Ie, awyrgys da, na ti'n dweud. Ie, boddhaol, ddim yn lot i gyffroi rili, dwi'n meddwl, ond oedd ambell i perfformiad, ambell i eiliad gyn ambell i chwaraewr. Ashfield yn yr ail hanner yn meddwl cael cyfeiriad dda, ond i'n licio Cadmansby, beth o'n trio wneud yn y hanner cyntaf. Sy'n diddorol fel fo a Tymor fo chwarae mwy efo'i gilydd falle. Ie, digon teg, a dwi'n dwi'n disgwyl lot fel mae'r game gyntaf fel on. Ie, digon hapus. Ie, beth bwysig cael bod neb wedi cael anaf amlwg ar y cae, neb wedi gorfod cael ei eilyddio, felly mae hynny'n bwysig iawn adeg yma'r tymor. Gollon ni Oli Rathbone yn dod am gyfnod hir llynedd ar ôl anaf yn y gemau gyfeillgar. Arthur Okwonko yn arbed kick-dos. Oli Rathbone wedi roed y kick-dos i ffwrdd. A fo hefyd wedi cael croeso mawr gyda cefnogwyr yn ddiddorol. Felly, ie, nawr dwi'n meddwl fydd Phil Parkinson yn ddigon hapus. Nath Cracow gael mwy o gyfleoedd, sy'n ei dweud, drwy'r gêm, ond oedd ei gêm eitha cyfarfod, gêm gystadleuol, felly dwi'n meddwl fydd Phil Parkinson yn hapus efo yr ymarfer oedden nhw wedi cael. A wrth gwrs, nathon ni weld y Crys Newydd D am y tro cyntaf. Edrych yn reit neis o'r Eisteddle, beth ti fel o'r Crys? Ie, digon da fel perfformiad, ddim lot i gyffro amdano, ond yn dderbyniol iawn, sy'n ei dweud. A'r Crys? Yr un fath. OK, a mae werth sôn, wrth gwrs, y noddwyr newydd Mozilla Firefox a'r Crys yn lle United. Felly mae hynny'n un peth da fo bobl ddim yn drysu efo Manchester United a tîmau eraill. Be wyt ti'n meddwl am y noddwyr newydd? Am yn debyg fydd na fwy o noddwyr ar ei ffordd ar gyfer y cae ras yr enghraifft i ddod yn yr wythnosau nesaf yma? Gret, maen nhw'n gwmni mawr, dydyn. Bod nhw mor mwyaf yn y farchnad yna, ond mae gen nhw'n dal siar o'r farchnad yn gwneud nhw'n gwmni gwerth 600 miliwn neu rhywbeth. Trosiant 600 miliwn. Trosiant 600 miliwn. Maen nhw werth 1.5 biliwn. Wel, na ti, da ni dal yn chwarae fo'r hogiau mawr, yn hynny o beth. Yda, falle ddim cweit yn enwau mor fawr ag United a Meta a'r hein a Hewlett Packard, ond eto dwi'n meddwl mae yna allan ni weld ffurf fedrwn ni weithio hefo'r noddwyr yna ar gyfer y dyfodol. Dwi'n cael yr argraff o'r noddwyr yn hapus efo be mae Wrecsam yn roed iddyn ac wrth gwrs mae'r rhaglen deledu yn plygio lot o'r noddwyr braidd yn eithafol ar brydiau. Gan i weld yn siŵr bydd bob clip o rhywun yn mynd ar y we bydden nhw'n defnyddio Firefox. Bydd lot o bori ar y we yn y gyfres nesaf, dwi'n siŵr. Ond dim gweld y bêl yn mynd i fewn i'r gol, ond pnawn ddigon boddhaol, a felly ewn ni o gwmpas i brofi danteithion Cracow Pennod a gweld gêm Lloegr Norwy, a gobeithio fydd Erling Haaland yn roed y bêl i mewn i'r gol.